Tuir lei ne'ebé maka iha, katak iha prosesu ba apuramentu nasionál ne'e, ba CNE iha 72 horas, loron tolu nia laran. Depois de 72 nia laran hotu tiha, sei iha tan 72 para atu bele halo elabora data. Depois de elabora data hotu tiha, sei iha 48 horas para atu, ou loron rua, para atu bele, karik iha partidu sira ne'ebé hakarak halo rekursu, ou ami hein, se la iha, ami sei lori rezultadu provizóriu ne'e ba iha, remete ba iha Tribunál Rekursu. Ne'ebé ohin foin loron rua, aban mak foin loron tolu, loron tolu ne'e hotu, sei iha tan loron tolu tan para atu elabora data. Elabora akta sira-ne'e hotu. Depois, ami hein tan loron rua, loron rua atu hein partidu polítiku sira karik sira halo rekursu, ami hein, depois maka se la iha, ami bele loron ida hanesan ne'e, ami bele remete rezultadu provizóriu ne'e ba iha Tribunál Rekursu. Depois ida-ne'e ami bá remete ba iha Tribunál Rekursu ne'e, ida-ne'e Tribunál Rekursu maka nia iha ona nia kompeténsia, nia deside iha loron rua ka loron tolu nia laran. Depois ida-ne'e hotu, rezultadu sai, fó fali tempu ba iha, tanba ne'e la'ós maioria absoluta, entaun fó fila fali ba iha partidu polítiku sira para atu bele buka malu hodi halo aliansa hodi nune'e bele forma governu. Sin, ita haree tanba nia votus reklamasaun ne'e ita haree ne'e por volta de 500 de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e ninia, tanba ninia númeru ne'e uitoan liu, ha'u hanoin nia la iha impaktu buat ida. I CNE ninia kompeténsia ne'e para atu halo verifikasaun akta hotu-hotu, input fila fali, akta inisiál sira-ne'e, input fila fali ba iha ami-nia sistema ne'ebé maka iha. Ne'e ho kedas ho ninia kadeiras, hira maka partidu polítiku ne'ebé maka liu barreira 4%, ne'e iha kedas ona, depois ida-ne'e hotu ita-boot sira bele haree ho ninian, kada partidu ne'ebé maka liu barreira hetan kadeira hira, ne'e sira sei haree. Ne'e sistema ne'e ami la hanesan ho tinan lima liubá, ne'e ninia rezultadu de'it hotu ona, maibé ida-ne'e ami tau kedas ho ninia kadeira, atribuisaun kadeira ne'e, kada partidu ne'ebé maka hetan, hanesan hetan kadeira, liu barreira ne'e hetan kadeira hira. Ita labele halo espekulasaun dehan partidu ida-ne'e, orsida, tanba iha, agora iha parte balu, média balu ne'ebé maka fó sai tan ne'ebé kona-ba rezultadu, i ami CNE tuir regras ne'e, depois de hotu tiha mak fó sai, entaun ne'e labele halo konfuzaun ba iha públiku. Ne'ebé ita hein de'it rezultadu ne'e hotu ninia kadeiras kedas. Ida-ne'e mak formál ne'e iha husi CNE.